Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila jami' ahli baitil kiram wa sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا معلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لمؤلف هذا الكتاب الإمام شيخ الإسلام العالم العلامة قطب الدعوة والإرشاد غوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن الحداد أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاه ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Wa akhbar alaihi salatu wassalam, dan telah mengkhabarkan oleh Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna man amila lillah ala wifqil mutaba'ati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya orang yang beramal karena Allah sesuai mengikuti bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana thawabuhu 'ala Allah, maka adalah pahalanya orang itu atas Allah Ta'ala. Wa kana munqalabuhu ila ridwanillahi wa jannatihi fi jiwarillahi wa khairatih, dan adalah tempat kembalinya orang itu kepada keridaan Allah dan syurganya pada sisi Allah dan orang-orang pilihan Allah. Wa anna man qasada ghairallah wa amila li ghairillah, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah mengkhabarkan orang yang bertujuan berniat selain Allah dan dia beramal ibadah bukan karena Allah, walaupun zahirnya sesuai dengan sunnah Rasulullah, tapi nya beramal kada karena Allah, beramal karena selain Allah, kana thawabuhu wa jazaa'uhu indaman tasanna lahu wara'alahu, maka adalah balasan orang itu adalah di sisi orang yang ia perbuat bagi orang itu dan yang mana ia ria bagi orang itu. Mimman la yamliku lahu wala li nafsihi darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nusyura, daripada orang yang tidak memiliki baginya dan tidak pula bagi dirinya sendiri kemampuan untuk memudaratkan, memberi manfaat, kematian, kehidupan dan kebangkitan. Jadi orang yang beramal ibadah supaya diantaranya kaderia, ujar al-Imam al-Ghazali, ubat ria itu pertama tahu kita tentang bahayanya ria. Ngapa bahaya ria? Di antara bahayanya ria yaitu amal ibadah nang kita gawi itu ditolak kada diterima. Dan yang kedua, bukan sekedar amal ibadah nang kita gawi itu ditolak kada diterima, tapi juga ancaman siksaan itu mahadang bagi orang-orang nang ria. Yang kedua, supaya kita jauh daripada ria,
bila beribadah nang kawa disembunyiakan, kita sembunyiakan. Jadi bila kita atau beribadah, ini ada ibadah itu nang kada kawa kita bisa sembunyian. Itu kada kawa. Misalnya nang kaya bahaji, kawala berenayan, kada kawa berenayan. Mau kada mau orang tahuan. Kaya sambahyang berjamaah, kawala berenayan, kada kawa juga. Tapi kalau misalnya ibadah, nang ibadah itu kawa bahasa sambunyian, bagi kita hati nang masih kada tapi kuat. Ibaratnya bila kita beramal ibadah, bila ada orang pindah hendak ria terus, tapi bila kita beramal ibadah surangan kada ria, nah berarti itu lebih baik bersembunyi sembunyi. Maksudnya kada diurang banyak kayak itu. Cuman disebutkan bahwasanya kita boleh beramal ibadah itu benar nampakan terang-terangan, itu diantaranya supaya ada orang mengumpati kita, ada orang meniru kita. Kita misalnya kalau berzikir imbah sampai yang subuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Misalnya nih, orang nang dihiga kita tuh padahal bila imbah sampai yang subuh tuntung bawirit turun naik lagi. Tapi kita ada kemungkinan bila kita berzikir kawan kita nang melihat kita tuh itu kayaknya mau umpat juga berzikir. Nah itu bagus saja kita berzikir ada tujuan supaya ada orang mau umpatinya. Membaca Al-Quran di rumah di kamar surangan kau aja. Tapi kalau kita misalnya membaca Al-Quran di masjid, besar kemungkinan orang nama lihat kita tuh kayaknya umpat juga membaca Quran. Minimalnya kawan kita lah umpat juga mengiringi meniru kita membaca Al-Quran. Nah tuh kada bapak, bagus saja kita terang-terangan beramal. Kenapa sebabnya ada nang pacang mau umpati. Nah makanya diantaranya lagi boleh kita beramal terang-terangan, hendak mencoba diri kita nih. Aku nih bila beramal terang-terangan ria kah, kada ria kah? Nah mencoba dulu. Bila pacang, bila beramal di orang banyak hingga hati kita nih model kayak hendak inta sanjung ha, model kayak hendak minta puji ha. Tapi bila beramal surangan ranai hinip, asa cukup aja Allah Ta'ala maha mengetahui, biar Allah Ta'ala mengetahui orang lain tuh kayak ngapa kah, berarti ini bagus surangan gini. Kenapa bila di orang banyak hati ini model kayak ada hendak minta sanjung. Tapi apabila pina menyurangan tanang aja, nah berarti bagus surangan aja. Nah makanya orang nang beribadah sembunyi-sembunyi itu memang ada keuntungannya, tapi ada juga kerugiannya. Keuntungannya ngapa? Keuntungan beribadah sembunyi-sembunyi itu besar kemungkinan ikhlas karena Allah Ta'ala. Sebabnya orang kadede nama lihat, lalu hati kita nih, otak pikiran kita nih kadede pikiran hendak ente sanjung, siapa yang namanya sanjung amun menyunyurangan di kamar. Nah kayak itu. Tapi pulang ada ruginya ngapa? Orang kada kawa maniru kita. Ah itu. Tapi pulang beribadah terang-terangan itu pun ada untungnya, tapi ada juga ruginya. Untungnya ngapa? Untungnya bila kita beramal ibadah terang-terangan nih, nang ibadah nang kawa terang-terangan, kita terang-terangan misalnya. Untungnya ngapa? Orang kawa maumpati, orang kawa meniru. Ruginya apa ngapa? Ruginya nang itu barangkali itu penyakit ria itu lebih menyerang kepada kita. Nang apabila ria itu manang pada diri kita, labarang amal ibadah kita kada kawa lagi dicari pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanya ujar Imam Sahal At-Tustari, ujar Sidin, setiap amal nang bila diketahui orang banyak toh itu jangan tapi terlalu banyak berharap. Jangan terlalu banyak berharap dengan amal nang kita gawing itu tadi. Jadi hati-hati juga, amun hati orang kuat bagus saja, apalagi tadi banyak aja nama contoh nama niru. Makanya pernah disebutkan kayak itu, ada orang itu sambahyang di sap pertama berpuluh-puluh tahun, sambahyang di sap pertama
Bila sambayang ni berjamaah sidin di sap pertama terus. Nang suatu hari entah kenapa mungkin ada tamu atau ngapa di rumah, lalu orang kamat, lalu sidin manunti ke tempat sambayang berjamaah, lalu ternyata takasap kedua. Kade di sap pertama nih, biasa sap pertama nih puluhan tahun sudah. Ini takasap kedua. Kalinya takasap kedua itu tuntung tuh mudil hati ini kayak ada asa supan. Seorang nih mahir di sap pertama, soalnya ini di sap kedua. Hati merasa supan, kenapa diteliti sidin? Khawatir sidin, berarti ada rianya. Khawatir sidin, yaitu nang sampai yang puluhan tahun tadi dikada oleh sidin, diulangi sidin sampai yang nang puluhan tahun tadi tuh. Kan ada kita ada di hadapan baca mangkade deh ditata rusakan aja tuh, kita tuh jauh benar tuh. Jadi kayak itulah orang nang ngarannya bamal ibadah ini masih kada aman dari berbagai macam penyakit hati. Nang penyakit hati itu bisa membuat hancurnya amal ibadah seseorang. Jadi kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan amal ibadah kita itu sah, diterima Allah, terpelihara, dijaga oleh Allah sampai kita menemui amal ibadah kita karena di akhirat nantinya. Wa khassal hijrata alaihi salatu wasallam min baini sairil a'mal, dan telah mengkhususkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam akan hijrah dari sekalian amal, tambihan alal kulli bil ba'd, itu menjagakan atas keseluruhan dengan sebahagian. Li'anna minal ulum inda ulil afham annal ikhbar laisa khasan bil hijrah, karena sudah maklum di sisi orang-orang yang mempunyai pemahaman bahwa mengkhabarkan itu bukan khusus dengan hijrah, bal huwa amun fi jami'i syara'i'il Islam, akan tetapi itu umum pada sekalian syariat-syariat Islam. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pada pelajaran kita nang dahulu kan, wa man kanat hijratuhu ilallah wa rasulihi fa hijratuhu ilallah wa rasulihi. Nah, kan di situ kata-kata Nabi kita itu hijrah itu secara umum aja. Jadi kada mesti hijrah, tapi sambahyang kita juga bila karena Allah itu karena balasannya dari Allah. Tapi kalau karena manusia, ujar sidin ini tadi, maka dia itu jangan mencari balasannya itu di sisi Allah. Bisa ria kayak itu. Jelas ria orang beramal ibadah bukan karena Allah. Thumma aqulu, kemudian aku berkata, ujar al-Imam al-Habib Abdullah bin al-Haddad, i'lam ayyuhal muridu talib wal mutawajjih raghib, ketahuilah wahai murid yang menuntut dan orang yang menghadap yang gemar, annaka hina sa'altani an amata ilaika bi syai'in minal kalam al mansub ilayya lam yahdurni minhu ma arahu munasiban lima anta bisabilih, bahwa engkau ketika meminta kepadaku bahwa aku mengutus kepada engkau dengan sesuatu dari perkataan yang dinisbahkan kepadaku, belumlah hadir akan daku daripada perkataan itu sesuai yang aku lihat akan dia, sesuai bagi keadaan yang adalah engkau dia di jalannya. Wa qad ra'aitu an uqayyida fusulan wajizatan tashtamilu ala syai'in min adabil iradah bi ibaratin salisah, dan sungguh aku telah melihat bahwa aku mengutus kepada engkau dengan sesuatu dari perkataan yang dinisbahkan kepadaku, belumlah hadir akan daku daripada perkataan itu sesuatu yang aku lihat akan dia sesuai bagi keadaan yang adalah engkau di jalannya. Wa qad ra'aitu an uqayyida fusulan wajizatan tashtamilu ala syai'in min adabil iradah bi ibaratin salisah, dan sungguh aku telah melihat bahwa aku mengkaitkan
beberapa pasal yang ringkas yang mengandung pasal-pasal itu atas sesuatu daripada adab-adab berkehendak dengan ibarat yang mudah dipaham. Wallaha as'alu ayyam fa'ani wa iyyaka wa sairal ikhwan bima yuriduhu alayya min dalik. Dan akan Allah aku meminta bahwa Allah memberikan manfaat kepadaku dan kepada engkau dan sekalian kawan-kawan dengan sesuatu yang Allah datangkan akan dia atasku daripada demikian. Wa yusilhu ilayya mimma hunalika fahuwa hasbi wa ni'mal wakil. Dan Allah sampaikan akan dia kepadaku dari sesuatu yang di sana dialah Allah yang mencukupiku dan sebaik-baik yang diserahi perkara kepadanya. Jadi kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan dengan membaca kitab ini kita diberikan manfaat oleh Allah sehingga kita kawal mengamalkannya sesuatu yang terkandung di dalamnya, dan Allah berikan kepada kita keikhlasan di dalam mengamalkan isi kitab ini, dan mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan sekadar mukhlisan tapi mukhlasan, kita dijadikan orang yang diikhlaskan oleh Allah di dalam berbuat taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Faslun, kemudian faslun, wallahu a'lam bishawab.